ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna kyik hkan magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2023 ning, April shata 20 ga ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Hkang Da Sat Seng Pan hku nna, hti shana tang madun mat wa na re. Rev. Doctor Lahtaw Kum Se a Makoi Mayang Lamang Shiga. Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Su, KTCS a jawng up usa, Rev. Doctor Lahtaw Kum Se, asak 87 ning gaw, 2018 ning, April shata 14 ya shani, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai rai nna, Makoi Mayang Lamang hpe, April shata 19 ya shani, AD 2000 gawknu kaw nna, Wunpawng Hkristan lupding lupra de, Makoi Mayang dat lai wa sai lam chye lu ai. Sara kaba Rev. Doctor Lahtaw Kum Se gaw, shi a asak aprat, hpaji machye machyang mahkra hte, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a matu shakut shaja ap nawng lai wa sai hta n-ga, shi a asak hkrung lam nan mung, katsi kamang tai lai wa sai re majaw, amyu sha ni yawng grai hkungga la ra hte, jawm makoi mayang dat sai lam chye lu ai. KBC Laika Hpaji Sasana Sara Shalat Sharin Hpawng Shiga. KBC kabu gara shiga hte sasana magam dap kaw nna woi awn galaw ai, 22 lang na laika hpaji sasana sara shalat sharin hpawng hpe, 2018 ning April shata 20 ya kaw nna, May shata 25 ya laman, KBC Ginjaw Rung kaw galaw nga sai lam chye lu ai. Dai ning nnan ap nawng na, sara sara num ni yawng, marai 16 hpe, shawng 12 ya sharin ngut ai hpang, shawng shaning ap nawng lai wa sai, magam gun usa marai 30 jan bai du zup ai hte, sharin ya na re lam chye lu ai. Ndai laika hpaji sasana gaw, 1995 ning, Mandalay kaw galaw ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni laika lu la ai 100 ning hpring chyeju shakawn poi kaba kaw nna, KBC hpung masha ni yawng myit hkrum let galaw sa wa ai lamang langai re lam, mare kahtawng bumring bumga hkan na ma ni hpe laika sa sharin ya ai sasana re lam, shaning shagu matut ndi galaw sa wa ai gaw, dai ning 22 ning rai sai lam, ndai sasana gaw KBC a tang du ai sasana langai re lam, KBC ga sa hpaw-awn Rev. Mading Hkaw Bawm hku nna chye lu ga ai. Jinghpaw mung hkringmang daju hte manang ni KBC rung de sa du alu jaw ai shiga. Jinghpaw mung hkringmang daju Doctor Hkyet Awng hte hkringmang dap shagu na hkringmang manang ni, ningrum ningtau ni, rung magam gun ni gaw, 2018 ning April shata 18 ya shani, KBC Ginjaw Rung de sa du ma ai lam chye lu ai. Hkringmang daju ni sa du ai lam hpe, KBC amu madu hte rung magam gun ni, kabu gara hkaptau hkrum shaga ai lam, akyu hpyi ya dat ai lam, Jinghpaw mung asuya hku nna alu lap sen 15 jaw da ma ai lam chye lu ai. Hkringmang daju ni ndai zawn sa du ai lam gaw, Jinghpaw mung asuya ni hku nna shaning shagu, Myen shaning nnan shani, Myitkyina kaw nga ai makam masham hpung shagu de hkan du kawan kumhpa jaw hkawm ai lamang re lam na chye lu ga ai. KBC USA zuphpawng shiga. KBC USA a 23 lang na dawdan komiti zuphpawng hte mali lang na kasa hpawng hpe Omaha Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni madu tai let, 2018 ning April shata 20 ya hte 21 ya laman Comfort Suites La Vista Omaha kaw galaw nga ma ai lam chye lu ai. Zuphpawng hta KBC USA ningbaw amu madu ni, dap hpa-awn ni, buga hpung 19 kaw nna dat kasa ni, du zup ai hte, ginwang a sasana magam bungli ni hpe bawngban nga ma ai lam shiga na lu ga ai. Munggu buga hpung na hpungtau hte sara yan htawng kaw na lawt wa sai shiga. 2016 ning December shata hta byin ai Munggu mare majan ten, December 24 ya shani kaw nna, Myen hpyen dap ni rim la nna, htawng jahkrat da ai hpungtau Dumdaw Nawng Lat hte sara Langjaw Gam Seng yan gaw, 2018 ning April shata 17 ya shani, Lashu Myen htawng kaw nna bai lawt pru wa sai lam na chye lu ga ai. Ndai hpung magam gun yan gaw, Myen hpyen dap ni rim la nna, shata mi daram hpa shiga mung n na mat ai ten, KBC hku nna Myen gumsan magam de laika bang ai lam, mungkan UN Human Rights Commission de shana ai lam, tara kasa ni hkan ya ai lam, hpung shawa ni akyu ja ja hpyi ya ai hte, asak bai lawt wa ai re lam, kaja wa ndai hpungtau hte sara yan gaw, hpyen bungli hte hpa n seng ai lam, Munggu buga hpung kaw nna kangka let magam gun nga ai yan she re lam, Munggu mare ting sakse hkam lu ai yan rai ma ai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen ngu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.